Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Nur Syakila Naswa M dengan NIM 25388 dari kelas 1C. Kali ini saya akan mempresentasikan salah satu beberapa materi dari mata kuliah proses manufaktur. Yang pertama yaitu membubut. Nah, definisi dari membubut. Membubut adalah proses penyayatan logam yang dikerjakan pada mesin bubut dengan menggunakan alat potong pahat bubut. Nah, prinsip kerja dari membubut yaitu benda kerjanya berputar pada sumbunya dan pahat bergerak mendatar benda kerja sehingga terjadilah proses sebuah pemotongan. Selanjutnya, jenis-jenis pada mesin bubut. Berdasarkan sumbu utama, jenis-jenis mesin bubut terbagi menjadi dua. Yang pertama ada mesin bubut horizontal dan yang kedua ada mesin bubut vertikal. Selanjutnya yaitu jenis berdasarkan cara kerjanya. Yang pertama ada mesin bubut konvensional dan yang kedua ada mesin otomatis ataupun mesin CNC. Selanjutnya ukuran pada mesin bubut. Contohnya yaitu 300 hingga 1500 liter, yaitu diameter maksimal benda kerja yang bisa kita bubut, swing sampai dengan 300 mm. Sedangkan panjang maksimum pada benda kerja yang dipasang ialah between center hingga 1500 mm. Nah, berikut adalah bagian-bagian dari mesin bubut. Selanjutnya yaitu bagian utama pada mesin bubut. Nah, yang pertama yaitu ada kepala tetap atau headstock, yang yaitu adalah alat bagian utama dari sebuah mesin bubut yang digunakan untuk menyangga sebuah poros, yaitu poros yang digunakan untuk menggerakkan spindle. Yang kedua ada kepala lepas atau tailstock, yaitu sebagai dudukan senter putar untuk penopang benda kerja dan dudukan bertangkai tirus. Selanjutnya ada eratan atau cherix, yaitu terdiri dari eratan memanjang, eratan melintang, dan eratan atas. Fungsinya untuk memberikan pemakanan yang besarnya dapat diatur. Nah, bed berfungsi sebagai tempat dudukan kepala lepas. Eratan penyanggah diam atau steady rest terdiri dari alur gerakan mesin dan meja luncur rata. Selanjutnya ada perlengkapan pada mesin atau pemegang benda kerjanya. Yang pertama ada chucks atau cekam, yaitu ada chucks terbagi dua, ada self-centering dan independen. Selanjutnya ada pelat cekam rata atau faceplate, yaitu untuk memegang benda kerja yang tidak bentuknya non-cylinders. Pelat pembawa atau drive plate dan letterdock. Ada penyangga atau rest, ada penyangga tetap steady rest, dan ada juga penyangga jalan atau followers rest. Center. Nah, center terbagi menjadi dua, ada left center atau center putar yang dipasang pada tailstock, dan yang kedua ada dead center atau center mati yang dipasang pada sebuah spindle. Ada dudukan pahat. Nah, dudukan pahat juga terbagi menjadi dua, ada dudukan pahat standar dan dudukan jenis pemasangan cepat. Pencekaman pahat bubut. Ada 3 syarat pencekaman yang baik. Yang pertama ada bagian depan tidak terlalu menjorok, yang kedua ada pengikatan kuat, dan yang ketiga rata. Penjelasan dari pencekaman pahat bubut. Yang pertama adalah jika letak pahat di atas sumbu, maka garis sumbu dan sudut total akan membuat sudut lebih besar dan sudut bebasnya akan berkurang. Akibatnya ia akan melentur dan sisi depan bagian bawahnya akan masuk lebih dalam pada bagian benda kerjanya. Selanjutnya ada jika letak pahat berada di bawah sumbu, maka besarnya sudut antara garis sumbu dan sudut total akan berkurang dan sudut bebasnya menjadi besar. Kedudukan pahat dengan demikian akan mengangkat sebuah benda kerja. Parameter pemotongan pada proses pembubutan. Yang pertama ada kecepatan potong VC atau M per menit. Yang kedua ada feet, gerakan makan, yaitu F milimeter ataupun putaran. Yang ketiga ada kedalaman potong atau D, yaitu atau milimeter. Rumus dari kecepatan potong atau VC, yaitu rumusnya VC per T dN per 1000 atau M ataupun min, yaitu D artinya diameter ataupun milimeter, dan N itu putaran atau menit, yaitu RPM. Kecepatan keliling benda kerja menurut pisau potong sama dengan kecepatan potong. Nah, berikut adalah contoh tabel kecepatan potong sebuah pembubutan, yaitu ada bubut lurus dan bubut ulir.
Selanjutnya ada operasi pada sebuah pembuatan. Yang pertama ada turning, facing, crooning, roving ataupun alur, parting memotong, dan camering, taper, turning, drilling, dan threading. Selanjutnya ada pahat bubut. Nah, sifat-sifat dasar pahat bubut ada 4. Yang pertama yaitu keras atau sisi potong dapat memotong pada sebuah benda kerja. Yang kedua ada ulet ataupun sisi potong tidak mudah patah. Yang ketiga tahan panas atau supaya ketajaman sisi potong tidak mudah aus ataupun rusak. Yang keempat ada tahan lama, yaitu secara ekonomis dapat menguntungkan. Nah, di sini ada jenis-jenis pisau dari mesin bubut. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan tentang dari materi mesin bubut. Yang kedua ada pengantar teknologi pengelasan. Nah, definisi dari sebuah pengelasan. Pengelasan ataupun welding adalah salah satu teknik penyambungan sebuah logam dengan cara mencairkan sebagian logam induk dan logam pengisi dengan atau tanpa sebuah tekanan. Selanjutnya ada jenis-jenis pengelasan. Nah, jenis-jenis pengelasan ini terbagi menjadi beberapa bagian welding prosesnya, yaitu ada gas welding, resistency welding, ARC welding, newer welding, solid status welding, dan semua itu ada bagian-bagiannya. Ada jenis-jenis pada sebuah pengelasan. Yang pertama ada gas welding. Nah, gas welding adalah proses penyambungan sebuah logam menggunakan panas dari nyala api, hasil campuran sebuah gas oksigen dan gas bahan bakar, biasanya asetilin, untuk melelehkan sebuah logam induk dan logam pengisi. Selanjutnya ada resistency welding, yaitu penyambungan sebuah logam cepat dengan menekan dua komponen atau lebih menggunakan sebuah elektroda, lalu dialiri oleh arus listrik yang tinggi. Panas yang dihasilkan dari resistensi logam melelehkan titik kontak, menciptakan sambungan kuat, sering digunakan di industri otomotif ataupun plat tipis. Selanjutnya ada karakteristik utama dari resistensi welding, yaitu prinsip kerjanya untuk memanfaatkan tekanan ataupun pressure dan arus listrik ataupun resistensi heat secara bersamaan. Yang kedua ada proses cepat, yaitu tidak memerlukan bahan tambahan ataupun filter metal atau gas pelindung. Selanjutnya yaitu ada jenis-jenis pada ARC welding. Yang pertama yaitu ARC welding, yaitu proses penyambungan logam menggunakan panas yang dihasilkan dari sebuah busur listrik. Busur ini terbentuk antara ujung sebuah elektroda dan logam dasar, yang dimana melelehkan keduanya untuk menciptakan ikatan yang kuat. Teknik ini umum digunakan karena praktis, murah, dan serbaguna, seringkali membutuhkan sebuah gas pelindung untuk mencegah adanya kontaminasi. Prinsip kerja dari ARC welding yaitu menggunakan arus listrik ataupun AC atau DC untuk menciptakan sebuah busur listrik yang menghasilkan panas ekstrim sekitar 6.500 derajat atau sekitar guna melelehkan sebuah logam. Jenis-jenis pada ARC welding. Nah, yang pertama yaitu ada sheet metal ARC welding, yaitu lastik tradisional, elektroda berlapis flux. Yang kedua ada gas metal ARC welding, yaitu menggunakan sebuah kawat las, gulungan, dan gas pelindung. Yang ketiga ada gas tungseng atau gas tungseng ARC welding, yaitu menggunakan elektroda tungsing yang tidak terkontaminasi untuk hasil presesi. Yang keempat ada subgrade ARC welding, yaitu untuk pengelasan otomatis terendam flux. Selanjutnya ada solid state welding, yang dimana teknik penyambungan logam yang menghasilkan sebuah ikatan molekuler melalui sebuah tekanan panas di bawah panas ataupun di bawah titik lelehnya, atau kombinasi keduanya tanpa mencairkan sebuah logam dasar dan tanpa logam pengisi ataupun filter. Metode ini menghasilkan sebuah sambungan kuat, presisi minim distori, dan sering digunakan untuk logam yang berbeda. Selanjutnya ada solid state welding. Ya, jenis-jenis solid state welding itu ada 7. Yang pertama ada friction welding, yaitu menggunakan panas gesekan. Yang kedua ada friction stir welding atau FSW, gesekan aduk untuk menyambung. Yang ketiga ada cold welding, yaitu tekanan suhu ruang pada logam ulet. Yang keempat diffusion welding, menggunakan tekanan dan panas tinggi untuk sebuah difusi atom. Yang kelima ada explosion welding, menggunakan sebuah ledakan untuk menyatukan logam. Yang keenam ada ultrasonic welding, menggunakan getaran frekuensi tinggi. Yang ketujuh ada four-gauge welding, yaitu teknik tempat tradisional. Mungkin itu saja penjelasan dari
dari proses sebuah pengelasan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.